Фарн уӕ хӕдзӕртты, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕвӕццӕгӕн, нӕ абоны темӕйыл дзургӕйӕ, ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, ирон адӕмы фыдӕлтӕ муртаг диныл хӕст кӕй уыдысты. Ӕртыгай кӕрдзынтӕй куывтой Хуыцау, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм. Фӕлӕ райдай скифты ӕмӕ аланты заманӕй кавказаг адӕмтӕй ӕппӕты фыццаг райстой чырыстон дин. Дин ахсджиаг бынат ахста ӕхсӕнадон царды, уыд йӕ ӕрдзон хай, ууыл дзурӕг сты архивон ӕрмӕджытӕ. Уымӕн ӕвдисӕн сты Ирыстоны кӕмтты мӕ хъӕуты сӕдӕгай азтӕ цы аргъуантӕ лӕууы, уыдон дӕр: Дзывгъисы, Тлийы, Хидыхъусы, Хъӕдгӕроны. Бафиппайын хъӕуы, ирон адӕмы монон культурӕ ӕмӕ чырыстон дины хсӕн бирӕ иудзинӕдтӕ кӕй ис, уый. Нӕ фыдӕлты дин дӕр у Хуыцауы ӕгъдау, Хуыцауыл хи фӕдзӕхсын мӕ чырыстоны мидис дӕр хӕуи мидӕг ис. Нӕ фыдӕлтӕ куывтой Уацилламӕ ӕмӕ кувынц, ӕмӕ аргъоны дӕр уарынц пехуымпар Ильяйы ном. Уыдоны астӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис фидар бастдзинад. Мады Майрӕм, Мыкалгабыртӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр уазнӕмттӕ, кӕд уыныл мах нӕхи фӕдзӕхсӕм, уыдонӕн ис бастдзинад чырыстон динимӕ ӕмӕ чырыстон ӕгъдауимӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чырыстон дин ӕмӕ мах цы дин кӕнӕм, уыдоны хсӕн бирӕ иудзинӕдтӕ и. Тынг бирӕ. Иуӕй-иутӕ афтӕ зӕгъынц, ницы, ницы иудзинад дзы, уый раст нӕу. Ӕркӕсӕм-ма, Пасхӕ. Чырыстон дин. Ирон адӕммӕ та куадзӕн. Ус-иу нӕу, иу у. Уацилла, Илья. Иу нӕу, махӕй нӕхирдыгонау рахуыдтам, фӕлӕ уый иу нӕу. У. Дауджытӕ, ӕрмах дауджытӕм куы цымытиаг дӕн, Куырттаты комӕй. Ӕмӕ мах кувӕм дауджытӕм. Это все святые. Дины хъуыддаг йӕ сӕйраг нысан уый мидӕг и, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи ӕмбарой, цӕмӕй цард хорз цӕуа, цӕмӕй чъизидзинад ӕмӕ ӕвзӕрдзинад ӕмӕ знӕтдзинад ма уа. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ горӕты азфысты ӕрмӕгыл дзургӕйӕ та раздӕхӕм Дзӕуджыхъӕуы фидармӕ. Кавказ зӕххытӕн стыр ахадындзинад уыд, уымӕн ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ кӕнӕ базарад чи кодта, уыдон цыдысты Арвыкомы фӕндагыл. Ацы фӕндагыл Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты фидӕрттӕ. Афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы фидар нымад уыд Уӕрӕсейы хуссарварсы сӕйраг форпостыл. Фидар цӕрджытӕ ӕфсӕддонтӕ, сӕ фылдӕр уыдысты Уӕрӕсейӕ, ӕххӕст кодтой чырыстон дины ӕгъдӕуттӕ. Кувынмӕ цыдысты, фидары цы аргъуан уыдис, уырдӕм. Хонгӕ дӕр ӕй кодтой ӕфсӕддон собор, зӕгъгӕ. Уыцы рӕстӕг ирӕттӕ ӕрцардысты Терчы рахиз фарс. Равзӕрд дзы чысыл хъӕу, фӕстӕдӕр ӕй хуыдтой Ирыхъӕу. 1113 азы Ирыхъӕумӕ ввахс бӕрзонддӕр ран рахицӕн кодтой зӕххы хай аргъуан саразынмӕ. 1114-1115 азты фидар цӕрджытӕн чырыстон дины консисторийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ам арӕзт ӕрцыдис Сыгъдӕг Мады Майрӕмы номыл аргъуан. Хъӕдӕй конд кувӕндоны гыццыл бӕстыхаймӕ тырныдтой бирӕ адӕм, уыдонимӕ ӕрмӕст ирӕттӕ нӕ. Кувынмӕ цыдысты ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр уырыссӕгтӕ, дзуттӕгтӕ, гуырдзиӕгтӕ, сомихӕгтӕ. 1112 1124 азты аргъуан зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр. Консисторий ӕмӕ ардӕм ӕрбацӕуӕг адӕмы руаджы аргъуаны хицӕн хӕйттӕ амад ӕрцыдысты агуыридурӕй. Адӕмы нымӕц рӕзт, фидар арӕнтӕ дӕр уӕрӕхдӕр кодтой ног хӕстон арӕзтӕдты фӕрцы, афтӕмӕй фидар бацахста Терчы дыууӕ былгӕроны. 1752 азы Дзӕуджыхъӕуы фидары цӕрджыты нымӕц хӕццӕ кодта 3653 адӕймаджы онг. Уыдонӕй 3199 уыдысты чырыстӕттӕ. Уӕдмӕ Дзӕуджыхъӕуы дины бӕстыхӕйттӕй дзӕвгар арӕзт ӕрцыди, фӕлӕ Мад Майрӕмы аргъуанмӕ цӕуӕг адӕм къаддӕр нӕ кодтой. Архивон ӕрмӕджыты бакӕсӕн ис, ардӕм ӕрбацӕуӕг адӕмы зӕрдӕты, дам-иу сывзӕры цавӕрдӕр ӕнахуыр ӕнцойуат. Фидар горӕты ном райста ӕмӕ 1760 азты хъӕдын аргъуан раивта ног, хӕрзаив агуыридурӕй амад бӕстыхайӕ. Йӕ архитектурон сконд дӕр уыди уӕды домӕнтӕм классикон схемӕмӕ гӕсгӕ. В те годы стал вопрос об укреплении подпорных стенок той площадки, на которой стоит эта церковь, поскольку грунт, на котором находится церковь, это просадочный. Он обладает определенными свойствами, которые надо учитывать. И прежде всего, это недопущение проникновения влаги в полость вот этого холма. Потому что при появлении влаги в просадочных грунтах она концентрирует в себе, накапливает годами влажный этот объем и потихонечку начинает распирать это пространство. Само здание сформировано по жестким классическим канонам, сориентировано четко с востока на запад, с запада на восток. Эта линия, она точно сориентирована, мы по компасу даже проверяли. Здание, значит, имеет свой основной культовый объем, трапезную, которая соединяется со звонницей. Ну, это вот как раз классическое формирование объема церкви. Аргъуаны алыварс сис самадтой дойнаг дурӕй. Саив кӕныныл архайдтой Дзӕуджыхъӕуы хъуыстгонд ӕмӕ зындгонд адӕм, ӕфсӕддон зылды разамонӕг барон Вревский, къняз Святополк Мирский, инӕлар Евдокимов, булкъон Сперанский, къупецтӕ Шилов, Андреев, Щербинин. Ахадгӕ хуыз бакодтой аргъуаны сауджынтӕ, горӕты цӕрджытӕ, ӕфсӕддонтӕ. Абон Хетӕгкаты Къостайы уынг уӕды рӕстӕджы хаста Рождественскийы ном. Хур кӕнӕ къӕвда бон уа, горӕты цӕрджытӕ ацы уынгыл цыдысты Мады Майрӕмы сыгъдӕг аргъуанмӕ. Бӕрӕгбӕтты та-иу уӕлдай дзаг уыд йӕ кӕрт алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕй кувӕг адӕмӕй. Фенӕн дзы уыд уӕды рӕстӕджы горӕты номдзыд ӕмӕ хъуыстгонддӕр адӕймӕгты дӕр. Ӕхсӕв-бонмӕ-иу цыд службӕ, аргъуыдтой дзы куыд уырыссаг, афтӕ ирон ӕвзагыл дӕр. Апостол Павелы фыстӕг Ефесӕгтӕм Байхъусут, фсымӕртӕ, иудадзыг ӕмӕ алцӕй тыххӕй дӕр нӕ Хицау Йесо Чырыстийы номӕй бузныг ут Фыд Хуыцауӕй. Чырысти тас уӕм кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийӕн у коммӕгӕс. Сылгоймӕгтӕ цыма Хицауы коммӕ кӕсут, афтӕ уӕ лӕгтӕн ут коммӕгӕс. Уымӕн ӕмӕ нӕлгоймаг сылгоймаджы хицау у, Чырысти аргъуаны хицау куыд у, афтӕ. Премудрость, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аргъуаны кӕрты рагон уӕлмӕрд. Ам се нусон бынат ссардтой Ирыстон ӕмӕ йӕ адӕмӕн, удуӕлдай лӕггад чи фӕкодта царды алы къабӕзты, уыцы адӕймӕгтӕ. Ам сты горӕты сӕргълӕуджыты, фысджыты, инӕлӕртты, дины кусджыты цыртытӕ. Бирӕ архивон ӕрмӕг фесӕфти революцийы азты ӕмӕ аргъуаны рацарӕзты рӕстӕг. Фыццӕгтимӕ дзы чи куыста, хъыгагӕн, уыцы сауджынты нӕмттӕ бӕрӕг нал сты. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг базыдтам. Зӕхх къахгӕйӕ кусджытӕ фембӕлдысты зӕппадзыл. Куы йӕм ныккастысты, уӕд дзы уыдис сауджынӕн, сауджыны ингӕн. Мах ӕй раластам, ног чырын балхӕдтам ӕмӕ куы йыл саргъуыдтам аргъуаны мидӕг, уӕд чырыны мидӕг ныккастӕн ӕмӕ дзы йӕ къухы уыдис дзуар сауджынӕн, стӕй сыгъдӕг Евангели. Уымӕн ӕмӕ йӕ царды мидӕг йӕ къухы уый фӕхӕссы, адӕмӕн ӕй кӕсы, адӕмӕн хъусын кӕны Хуыцауы ныхас. Мӕ куы бакодтон, уыдис ирон ӕвзагыл. 1940 ӕмӕ 1970 азты ирон аргъуаны зындгонд сауджынтӕ уыдысты Колыты Аксо, Цӕлыккаты Алыксандр, Сухиты Михаил, Гатуты Алыкси, Цомайты Харлампи. Сӕ руаджы тӕлмацгонд ӕрцыдысты бирӕ дины чингуытӕ. Фыццӕгтимӕ уыд Стауыны зарӕг Хуыцауы ныййарӕгӕн. Гъеуӕд федта рухс ирон ӕвзагыл фыццаг журнал «Чырыстон цард». Ам 1911 азы ныммыхуыр кодтой Мады Майрӕмы кады зарӕг. Дины куыстӕй уӕлдай сауджынтӕ ӕнтыстджынӕй кодтой ӕхсӕнадон куыст дӕр. Стыр ӕвӕрӕн бахастой ирон культурӕмӕ, бындур сӕвӕрдтой ирон истори, этнографи ӕмӕ ӕвзагзонынадӕн. Дины руаджы, аргъуаны руаджы арӕзт цыдис сывӕллӕттӕн уавӕртӕ, цӕмӕйдӕриддӕр ахуырмӕ здӕхтой. Ӕмӕ-иу каст куы фесты, уӕд дзы бирӕтӕ цыдис Ӕрыдоны семинармӕ ахуыр кӕнынмӕ. Куыд уынӕм, афтӕмӕй афтид дины куыст нӕ кодтой сауджынтӕ, фӕлӕ кодтой адӕмы астӕу сывӕллӕтты, ирон сывӕллӕтты кодтой цардмӕ размӕ. Ахуыр сӕ кодтой, уый стыр хъуыддаг у. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Колыты Аксо ӕппӕты фыццаг сарӕзта йӕ хӕдзары скъола ирон сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ сӕ ахуыр кодта фыссыныл, кӕсыныл. Стӕй уӕд мӕнӕ нӕ фарсмӕ ӕртындӕсӕм скъолайы. Кӕцы скъолайы бынаты байгом кодтой церковно-приходскую школу. Ӕмӕ йом ахуыр кодтой ирон фӕсивӕд. Фыццаг чызджыты скъола дӕр Дзӕуджыхъӕуы байгом Колыты Аксойы руаджы. Ацы ахуыргӕнӕндӕттӕй рацыдысты ирон интеллигенцийы ирддӕр минӕвӕрттӕ, фысджытӕ, ӕхсӕнадон кусджытӕ. Уыдонимӕ Хетӕгкаты Къоста. Поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстад ӕнгом баст уыдысты чырыстон динимӕ. Ууыл дзурӕг у йе сфӕлдыстад ӕмткӕйӕ, уӕлдайдӕр та йӕ зындгонд ныв «Хъыггӕнӕг зӕд». Дзӕуджыхъӕуы культурон азфысты тынг зын ссарӕн у ивгъуыд ӕнусы дыууынӕм ӕртынӕм азтӕй тызмӕг ӕмӕ ӕгъатырдӕр рӕстӕг. Уыцы азты азар басыгъта бирӕ архитектурон галуантӕ, агъуыстытӕ, хӕдзӕрттӕ. Уыдонимӕ фесӕфтысты горӕты дыууын аргъуанӕй фылдӕр. Ирон аргъуан хъахъхъӕд ӕрцыд горӕты цӕрджыты руаджы, фӕлӕ хӕлд ӕрцыдысты йӕ уӕллаг хӕйттӕ ӕмӕ купол. Дзӕвгар рӕстӕг лӕууыд ахӕм уавӕры. Советон хицауад куы рфидар и, уӕд Мады-Майрӕмы аргъуан бынтондӕр сӕхгӕдтой. Фӕстӕдӕр та уыд Дзӕуджыхъӕуы Националон музейы дӕлбар. Уыдис ахӕм заманмӕ, фӕндзай дыккӕгӕм азӕй, фӕндзай фӕндзӕм азмӕ ӕз мӕнӕ ӕртындӕсӕм скъолайы ахуыр кодтон. Мӕ уый ма хуыдтам ӕмӕ йӕ сӕр систой аргъуанӕн. Бынӕй дзы скълад уыдис, фӕлӕ йын йӕ сӕр систой ӕмӕ дзы скодтой цыппӕрдигъон авгӕй конд уат. Ӕмӕ сом уыдысты салдӕттӕ ӕмӕ кастысты, уӕлдӕф хъахъхъӕдтой горӕты. Ӕмӕ сӕ бастдзинад ам дӕлӕмӕ телтӕ дӕлӕ уым гыццыл дӕлдӕр та уыдис зенитно-артиллерийский часть. Ӕмӕ уыдонимӕ уыдысты ӕмӕ афтӕ дины куысты ничиуал кодта, фӕстагӕм ничиуал цыди. Ӕмӕ тынг уӕззау уавӕрмӕ ӕрцыди. 1900 ӕнӕуӕдз ӕртыккӕгӕм азы Вторчерметы руаджы цалцӕггонд ӕрцыдис ирон аргъуан ногӕй, ӕмӕ зӕгъӕн ис, ногӕй райгуырди. Ӕмӕ йын цы хорз традицитӕ уыди, уыдонмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтис. Сауджынӕй дзы нысангонд ӕрцыд Бырнацты Мануил. Зӕрдиагӕй архайдта Дзӕуджыхъӕуы рагондӕр аргъуан кусын куыд райдайа, ууыл. Цалцӕггонд кӕронмӕ нӕма уыд, афтӕмӕй йӕм адӕм цӕуын райдыдтой. Канд горӕты цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма суанг хъӕутӕй дӕр. Алчидӕр агуырдта йӕхи фӕндаг Хуыцаумӕ. Евангели кӕсынӕй райдыдтон. Ӕмӕ йӕм куы бахӕццӕ дӕн, мӕнӕ йӕ байтыгътой дзуарыл. Уӕд афтӕ куыдтон, афтӕ куыдтон, ӕрцӕуыл куыдтон, уый не мбӕрстон. Ну, ууыл уже бонты рауади. Ме ргом аргъуанмӕ сарӕзтон. Афтӕ мӕ Хуыцау йӕхӕдӕг бакодта. Ильинский аргъуанмӕ цыдтӕн. Уым та уыди отец Александр. Ныртӕккӕ Бакуйы. Мӕ дын иу хатт службӕ фӕци, мӕ дын дзуар дӕтты, цӕуӕм, к кресту прикладываемся. Мӕ дын крестӕй мӕ афтӕ осенил, мӕ дын мын афтӕ зӕгъы, Зоя Христофоровна, вы теперь на горку должны ходить. Вот сюда. Афтӕ Алыксандр мӕ благословит скодта ардӕм. Йод уже ардӕм цыдтӕн. Нырма саргъуамӕ мидӕмӕ цӕуӕн дӕр нӕма уыди. А в аварийном состоянии. Да. Уӕлӕ уым уӕлейы лӕгтӕ кӕм лӕууынц, уым афтӕ. Дуртӕ, кирпичтӕ афтӕ висели прямо. Ну, аварийное состояние. Нӕ уыди цӕуӕн. Дӕлӕ дӕлӕ это розӕтӕ кӕм сты, дидинджытӕ кӕм сты. Иом иу вагон уыди, иннӕ вагон мӕнӕ ацырдыгӕй, мӕнӕ ацы хӕдзар кӕм лӕууы, ацырдыгӕй уыди. Мӕ уым вроде склад там или чё, ам та кувгӕ кодтам. Кувгӕ. Ӕмӕ куывтам. Мӕнӕ кӕцы мады уӕлӕ уыцы мады Майрӕм, нӕ мады Майрӕм, мӕздӕггаг мады Майрӕм. Йо йӕхӕдӕг Алыксандр йӕ ӕрбахаста. Исейн, сейчас архиепископ. Ӕмӕ иу ӕртӕ хӕдзары сӕвӕрдта, ну, соседи. Хуыцаубон ардӕм куы рбацыдыстӕм, уӕд-иу ӕй рахаста ӕмӕ-иу куывтам Иосы мады Майрӕммӕ. Ӕхсӕв дӕр ма-иу баззадыстӕм. Фыццаг престол куы уыди аргъуаны, уӕд Уӕлгинскӕйы ӕнӕхъӕн Икарусӕй ссыдысты адӕм се ртӕртӕдзыхонтимӕ. Ӕмӕ мидӕмӕ нӕ цыдысты. Кӕрты, кӕрты стъолтӕ равӕрдтой, мӕ иу молебен скодтой, мӕ дын ме ртӕ, ме ртӕ ӕртӕдзыхоны куы рахӕссиккой кафимӕ. Вот, афтӕмӕй ссыдыстӕм мӕ чызгимӕ ардӕм. Ӕз мӕхӕдӕг пысылмон бинонты хсӕн райгуырдтӕн, фӕлӕ уый фӕстӕ историон документтӕ куы бакастӕн ӕмӕ куы бамбӕрстон, ирон адӕм ӕдзухдӕр уыдысты чырыстон диныл хӕст, уӕд ӕз дӕр райстон чырыстон дин. Мады Майрӕмы тыххӕй кастӕн, мӕнӕ Мӕздӕггаг Мады Майрӕмы тыххӕй, куыд цыдысты, уымӕ иууылдӕр, пысылмӕттӕ дӕр дзы куыд куырдтой, чырыстӕттӕ дӕр мӕ се ппӕтӕн дӕр куыд ӕххуыс кодта, ӕмӕ уый мӕнмӕ тынг диссаг фӕкасти. Мӕздӕггаг Мады Майрӕмы тыххӕй уыцы чиныг уыди зӕронд чиныг, мӕ уым бирӕ хабӕрттӕ фыст уыдис, куыд куывтой, уымӕ ӕмӕ сын куыд ӕххуыс кодта, уым уыди ахӕм цау дӕр мӕ пысылмон лӕг не ууӕндыди мӕ фехста дзуары ныв ӕмӕ йын куыд баххуыс кодта, уый фӕстӕ куыд ын ӕй ныххатыр кодта Мады Майрӕм, ӕмӕ адӕм иууылдӕр пысылмӕттӕ дӕр куыд рацыдысты, куыд се ргом радтой Мады Майрӕммӕ. Йӕ рацарӕзтыты фӕрцы аргъуанӕн ивд ӕрцыд йӕ архитектурон ансамбль. Абон у бирӕ аивдӕр, куыд йе ддаг бакаст, афтӕ йӕ мидӕггаг фӕлгонц дӕр. Фенӕн дзы ис, революцийы рӕстӕг цавӕрдӕр диссаджы ӕгъдауӕй хъахъхъӕд чи рцыд, уӕлфӕдзӕхстон тых кӕмӕн ис, ахӕм зӕдты сурӕттӕ ӕмӕ уазнывтӕ. Уӕртӕ иу Пантелеймон ӕмӕ Антипа, уый дӕр ахӕм сау уыди. Ӕмӕ йӕ сберкасса кӕцы ран и, ремонт куы кодтой, уӕд пъол куы систой, уӕд пъолы бынӕй йӕ раластой сауӕй. Ардӕм Пантелеймон, Антипа, уӕлӕ къуымы. Бирӕ адӕм ацы уазнывтӕм кувгӕйӕ фервӕзтысты алыхуызон низтӕй. Алы хабар дӕр Хуыцауы къухтӕй. Низдӕттӕг дӕр Хуыцау у, йӕ исӕг дӕр Хуыцау у. Кӕддӕр мӕм мӕхи ӕнӕниздзинад дӕр фӕцудыдта ӕмӕ ардӕм арӕхдӕр цӕуын байдыдтон. Ӕмӕ абон мӕ бон у зӕгъын бӕлвырд бӕстон, бузныг Хуыцауӕн. Тамако дымдтон разӕгъгӕ. Мӕ зӕгъын ӕз куыд ныууадза адӕймаг. Чырыстимӕ райдыдтон кувын. Мӕ сындӕггай райдыдтон уадзын. Раздӕр-иу балхӕдтон мӕ тайуӕй, иу цалдӕр-иу дзы бадымдтон, мӕ тайуӕй аппӕрстон. Мӕ та-иу цалдӕр рацыд-иу къуырийы бӕрц афтӕ, мӕ та-иу фӕстӕмӕ райдыдтон. Мӕ уыцы рӕстӕджы, цӕвиттон, алхатт дӕр куывтон Чырыстимӕ. Мӕ иу райсом афтӕ ныууагътон, нӕ, мӕ мӕм афтӕ фӕкасти, цыма мӕнӕ дымгӕ дӕр никуы кодтон афтӕ. Аргъуаны сӕйрагдӕр хӕзнайыл та нымад у Мӕздӕггаг Мады Майрӕмы уазныв. Куырттаты комы цӕрджытӕн ӕй балӕвар кодта Гуырдзыйы паддзах Тамара. Архивон ӕрмӕг куыд амоны, афтӕмӕй 600 азы йӕм куывтой куырттатӕгтӕ, уыд табуйаг. Адӕм хохӕй быдырмӕ куы лыгъдысты, уӕд ӕй раластой Мӕздӕгмӕ. Революцийы азты фесӕфти, фӕлӕ йӕ къопи ис абон ацы аргъуаны. Ацы аргъуанмӕ фыццаджыдӕр ӕрбацыдтӕн 1990 азы ме фсинимӕ. Бӕрӕгбон уыдис ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм ардӕм бакувынмӕ. Аргъуаны мидӕг ницы уыди, хӕлд уыди иууылдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр дзы уыди Мады Майрӕмы сурӕт. Мӕ иумӕ куывтам. Стӕй мын кӕстӕртӕ куы фӕзынд, уӕддӕр сӕ ардӕм ӕрбакодтон. Ӕм сыл саргъуыдтон. Мӕнӕ ам ис ирон аргъуаны табуйаг дзаума у Мӕздӕджы Мады Майрӕмы сурӕт. Мӕхиуымӕ кувын ӕппынӕдзухдӕр. Мӕхи дӕр бафӕдзӕхсын хиуӕтты, мӕ зонгӕты. Ӕрмӕст афтӕ кӕмӕ рамӕсты вӕййын, уымӕй дӕр хатыр ракурын, фӕлӕ уӕддӕр ын бакувын Мады Майрӕммӕ дӕр. Цалдӕр азы размӕ рынчынтӕ кӕнын райдыдтон. Хуыссӕнуатмӕ дӕр бахаудтон. Мӕ йӕ мӕхӕдӕг зонгӕ дӕр нӕ кодтон, рынчын дӕн уый, фӕлӕ нӕ йӕ ӕмбӕрстон. Ӕмӕ мӕ Хуыцау аргъуанмӕ скодта. Алы бон дӕр-иу аргъуанмӕ хъуыды ма йӕ кӕнын зымӕг миты, иу хатт афтӕ арф миты афтӕ ссыдтӕн. Мӕ къӕхтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн ныххуылдзӕф и цыдӕр, мӕ уӕддӕр фӕлӕууыдтӕн службӕйы, сабаты-иу фӕлӕууыдтӕн, мӕ дзабыртӕ-иу раппӕрстон, мӕ мӕнӕ дурын пъолыл лӕууыдтӕн. Куывдуат. Ӕхсӕвӕй-бонӕй уыцы куывдуатимӕ уыдтӕн, иу кастӕн. Стӕй иу рӕстӕджы фӕстӕ ацыдтӕн Мӕскуымӕ мӕ низы фӕдыл. Мӕ цы низимӕ ацыдтӕн, уый, куыд ӕй зӕгъон, не сбӕрӕг. Мӕ йӕ ӕз ӕй зонын, мӕ мын Мад Майрӕм баххуыс кодта. Уый тынг мбарын ӕй. Мӕ Хуыцауӕн табу. Мады Майрӕмы аргъуан у, адӕмы монон дуне хъӕздыгдӕр чи кӕны, ахӕм хӕзна. Уый ӕмбӕлгӕ уавӕры дарынӕн хъӕуынц фӕрӕзтӕ ӕмӕ ӕнӕвгъау удвӕллой. Ууыл та архайынц аргъуаны сӕйраг сауджын Джиоты Къоста, аргъуаны цы сауджынтӕ кусы, стӕй ардӕм ӕрбацӕуӕг адӕм. Афӕдзы размӕ ахӕм бӕллӕх ныл ӕрцыдис ӕмӕ нӕ фаллаг къуылдым алӕбырдис, ингӕнты онг ныххӕццӕ ис, аргъуаны онг. Ӕмӕ хорз адӕм ӕрбацыдысты бирӕтӕ, чи къухӕй баххуыс кодта, чи хцайӕ. Ӕмӕ абоны бон уынӕм, ныр къахдзӕфтӕ скодтам, бахъахъхъӕдтам ӕй Хуыцауы фӕрцы, адӕмы фӕрцы. Аргъуан фӕлӕууы адӕмы куывты фӕрцы. Мӕ цалынмӕ ам чырыстон адӕймаг кува, уӕдмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕнкъӕлдзӕнис. Мах фӕлварӕм, цӕмӕй иуӕй нӕ мадӕлон ӕвзагыл байдайӕм Хуыцаумӕ кувын, уый нӕм кӕсы тынг ахсджиаг фарстайыл. Ӕмӕ йыл кусгӕ дӕр кӕнӕм, ӕнтыстытӕ дӕр нын ис Хуыцауы фӕрцы, фӕлӕ нӕ мидзӕрды ис ноджы стырдӕр фӕндтӕ, мӕ нын уыдон дӕр нӕ къухы Хуыцау куы бафтын кӕнид, уымӕ тырнӕм. Цӕмӕйдӕриддӕр табуйаг дӕ нӕ Хуыцау, ӕмӕ дын кад кӕнӕм Фыдӕн, Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр. Табуйаг Хуыцау, табуйаг хъомысджын, табуйаг ӕнӕмӕлӕт тӕригъӕд нын бакӕн, табу Фыдӕн ӕмӕ Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн, ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр мӕ ӕнусӕй-ӕнусмӕ. Аммен. Табуйаг ӕнӕмӕлӕт тӕригъӕд нын бакӕн, табуйаг Хуыцау, табуйаг хъомысджын, табуйаг ӕнӕмӕлӕт тӕригъӕд нын бакӕн. Тынг ӕхсызгон у мӕнӕн фӕсивӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕм цӕуынц, уый. Мӕ зӕрдӕйӕн уый тынг ӕхсызгон у. Мӕ мӕ тынг зӕрдиагӕй фӕнды, цӕмӕй ирон адӕм фылдӕрӕй-фылдӕр чырыстон диныл хӕст кӕм уой, нӕ, уый мӕ тынг зӕрдиагӕй фӕнды. Нӕ сӕйрагдӕр хӕс у махӕн нӕ иудзинад. Нӕ иудзинад зондӕй дӕр, фӕллойӕ дӕр, ӕгъдауӕй дӕр, алы хъуыддагӕй дӕр нӕм иудзинад куы уа, уӕд нӕ тых уыдзӕни домбай, ӕмӕ афтӕмӕй нӕ кӕстӕрты дины руаджы, ахуыры руаджы раст фӕндагыл куы аразӕм, уӕд Ирыстоны сомбон уыдзӕнис домбай ӕмӕ рӕсугъд. Ирон аргъуаныл 200 азӕй фылдӕр цӕуы. Нымад у Дзӕуджыхъӕуы рагондӕр историон архитектурон цыртдзӕвӕнтӕй иуыл. У Ирыстоны удварны хӕзнадон. Раздӕрау, ардӕм ӕрбахизгӕйӕ, адӕймаджы уды ӕмӕ зӕрдӕйы бацӕуы ӕмӕ сывзӕры цавӕрдӕр ӕнахуыр ӕнцойуат.